Sari kaham, joto 3T TV nai tongnai. Ang haino hai ma phaijago kha. Omo wngkha, taisingo to chwng thangkha, chini takhuk, chini mwnai Samuel Koloi ni oro Uttor Burmara o chwng thangkha. Tabuk hwnkhe sari wngkha, sanja wngkha, chwng bo bai malaina phaikha, chini, bobo chini takhukno, chini mwnai, chini Biplab Jamatia, omo thai wngkha Killa Kaipeng Bolai kami o. Bini nukhungo no ang phai sopokha, tini boni kami o ta boni para o boni nogo malaikha. Bo to tabok bwskang 25 o salmari o, o bwskang e talni bisingni je 25 o salmari o theater round je rwchapmung competition najak sinai tabok khe ar jaga je choklainai, je kwlainai, je khorang hamliya, je musician rok bai je kaham khe rwchabwi maya, follow khai maya, care khai maya, aphuru hwnkhe kwlai mai sinai jotono final kasa manliya. Aphuru je tikinai, je chance mannai kho borok hwnkhe final kasa sinai. Final to bwskang mas wngnai, i talni to khlaijak glak, borok bo kisa rest khaina nango. Tei chini abo musician rok bo tei chini judges rok bo tei aroni chini contestant rok bo je final kasanai rok borok bo kisa rest khaina nango, aboni bagwi bwskang talo wngnai final. Hwnkhe do aswk kok saywi, bo rwchapmung de mankha, tak theater rokni bagwi bo rwchapmung ma de mankha, na aroni judges rok bai order rohorjakha, na tamo rwchapmung no bo ma rwchanai tak bwskang theater rokni bagwi. Hwnkhe abono bo chwng kok salainai tei thangnai je nwng bo, obo tarik rwchapmung 8 tarik, 8 tarik o. Acha, ang to 8 tarik thango, bono nukha. Tobo jora maliyani bagwi borok to breakfast ma khaio, hwnkhe phatar ma ongkhorya, aboni bagwi chwng bo bai interview na kolom salaimani bagwi tini ang bono phai ma salaisinai. Bo rwchapmungno, bo rwchabwi gala round o bo candidate achugwi mankha theater rokni bagwi. Hwnkhe o audition najak phuru bo tamo rwchapmungno bo audition phuru rwchabwi bo tikikha. Hwnkhe bono bo kisa kok salainai. Tei bo tamo khai tong tak bortomano, tak present no bo tamo khai, nukhungo tamo khlai, kaijak de, sikla de, na porei de tongkho, tei bini family, haikhe boni parents rok tamo khlai, tamo samung khlai, bono joto boni family background chwng joto sai malainai. Tei do, Biplab le na? Acha, sari kaham no? Sari kaham tana. Phai tong sakra di? Kaham no tong sana. Do, yang teisa phai di, yang. Kaham tong ble? Kaham tong. Ang bo kaham no, nwng bo kaham no. Tabok nwng tamo khlai sakra di puila? Ang tabok poroi tongkho, mo music college o poroi tongkho. Music college Khumulwng ni da? Khumulwng ni, mo Supari Bagan o Agartala o. Oh, Agartala. Acha, acha, acha. Oro music college o na? Tei koto bosor tongkho? Paila ha, tabok degree tongkho ta, degree. Acha, degree tei 1 bosor tongkho ta, 1 year. Music college to porikha, nwng tamo swrwng? Music college o? Ang music college o classical rok swrwngo, classical rok swrwngo ta. Ang khe age o diploma o ang khe folk rok swrwngo ta, folk song rok. Acha, nini nok borok, family members khorok bwswk? Ani family members hwnkhe seven jona. Sat jona na? Sat jona. Nwng to tak sikla kosi. Sikla kosi. Sikla jang jang kota, ekdom kwthar wng tongo. Thik ase. Aswk Killa area kotorma. Nwng khoroksa si audition thangnai. Tikikha tak jora tongkho. Kwchai tongkho ta. Teibo oro thangwi theater o no amo kwchak le kwrwi kha. Ta kwchak rwng ta. Nwng khoroksa si. O Killa ni ta. Rai ko Samuel bai chini Benjamin to o Killa ni khobjaya ta. Mane under to khobjago, tobo area ni o bising ni ya ta. Hwnkhe borok bo khoroksa ili emo nini no Killa ni no, tobo o bising ni hwnkhe nwng khoroksa hwnmani. Norok khoroktham si. Norok khoroktham je phano final kasa nangnai, theater o no teibo final ni bagwi, grand final ni bagwi norok candidate tongna nangnai. Abo ani ashirbad rimung, tei lukurok bo tamo sani saimaya. Acha, nwng audition o tamo rwchap sakra di? Ang audition, first audition. First audition o te amo Sal Pasa Phi Kaham rwchabo. Sal Pasa Phi Kaham de? Khe nwng mai paikha na? Ba, thik ase. Hwnkhe gala round hwnkhe? Gala round hwnkhe O Hor Nino rwchabo ta. O hor ni nokha o hwnmani. Bono rwchabo ta. Nwng rwchapmani to ani oro dajak tongo already. Nukha mole comment kaham kaham lukurokni. Khoroksa phano no negative comments kwrwi. Jotono positive comments kaham nini bagwi ekdom response kaham kaham support manwi tongo. Hwnkhe tabok to nwng rwchapnani bagwi theater o mo maya kheno bwle na? Maya kho rwchapmung, maya kho rwchapmung di sok phaiya kho. Acha, acha. Tabok nwng mana swkang, nwng to rwchapmung maya kho, tamo khlai? Mane rwchabwi de tong na tamo khlai? Rwchabwi tongo ta ang. Oh, hai rwchai tongo ta, hai rwchai tongo, rwchapmung rwchai tongo na? Mane khorang swnamani? Khorang. Guru kwrwi bwle? Guru kwrwi? Guru kwrwi ni ani. Saichung no? Saichung no. Mane nini bwsai no guru kara? Sak sak guru nang khe chini bwchalai ba bwchalai. Bwchalai bai si surna bwle. Bwsa bwchalai bara tongo, kolok tongo. Ani bwchalai kolok si. Bara rok de rwchapmung rwng sai maya. Rwchapmung kolok mane rwchapmung kolok rwchapnani hwnkhe sur classical gwnang rok khe bwchalai bara se kaham phu. Abo se bui samani. Nini kolok de, kolok de. Ani kolok ina nani. Bwchalai bo thik lai phunukha bo. Kolok, kolok no phu. Hwnkhe tangsa ma rwchapnai do. Tangsa ma rwchapnai. O je audition, abono ta rwchap sidi, abo lai thangkha. O gallery uno ma rwchapmani. Mono tangsa rwchap rwkha sidi. Mane tak real rwchapmani bai, real voice, mane music rw bwle na. Hwnkhe real voice rwchapma bai aro music bai rwchapmani kisa difference wngnai. Kisa srai srai khe ekdom hai akha rok pura khibi bai rwchap gra di do. Da kon da. Akha khibijak de? Khibijak ne. Da, hwnkhe tar tang sidi. Tar sidi. O horni nokhao naithok talno nugwi ma tongkha do jaduno tini mukthango nuktwi. O horni nokhao naithok talno nugwi ma tongkha do jaduno tini mukthango nuktwi. Chumuini beser twi nugwi sampili khatang si do jaduno khao kubui. O horni nokhao naithok talno nugwi ma tongkha do jaduno tini mukthango nuktwi. Oh, hambai. Yaksi rwbai tongkha bwle. Khorang khnathokjakmani ta. Ya rwbai ba. Ya rok kwlaio, bwsa rok kwlaio, khunju rok tungphrago. Omo ekdom morok kolom twi rok ongkhorwi phai ta. Acha, omono rwchabwi no nwng chance mankha na, gallery ni bagwi. O swkango. Mane theater ni bagwi chance mankha ta, gallery no candidate wngkha, select wngkha. Hwnkhe tei kaisa, nwng to aphuru to nwng hai khe se rwchapmung mwsai de ba, rwchapmung pesak. Nwng khnathokjakmani de nini rwchapmung no, na music tamni rok de khnathokjak? Ang omo khe beat romani se dara, bo khe beat romani, beat namani, beat namani, hakhe hene man khe mane beat nahamani ta bo, kaisa beat o thak thak khe omo rok beat tong ya de, ebo namani se. Mane point namani ta. Oh, point namani. Acha. Bwskang theater o je music bai ma rwchapphini bwle na? Ekdom okhli phano nwng rwchapma hai khe ma rwchapphini do. Aswk care ta khaidi. Care khaikha hwnkhe music senior care khaikha hwnkhe nini rwchapmung no care khaijak wng thangnai. Nini rwchapmung bolte nini o mo khorang no ta, mane khorang kaham khe nwng rwchapmai wng painai. Hwnkhe borok no bo naio. Nini rwchapmung kokthai bo nwng mane bokhorogo ma da sinai. Hwnkhe o nini rwchapmung sur no bo ma sana sinai, hwnkhe no kaitha, kaitham wng paibo ta, kaitham mane kosto ma khainai ta nwng, hwnkhe no borok no aswk ta naidi. Nwng sudu nini khunju bai simi nathong ya bwle na. Hwnkhe ba hai naima ba tama ba, o nugo aswk si mokol bai. Khunju bai ma khnainai ta, hai bwle. Khunju bai se ma khna khe si, o aswk o ang ma rwchapnai, tabok music choli tongo, tabok khe ma rwchapsinai, omo hai o ta. Hwnkhe khunju bai khnai tongkhe se wngkha bwle, hai de. Hwnkhe rwchapmung to sokphaiya kho ba. Do, hwnkhe tei kaisa sani de ang. Nwng ang hai khe bwkhanai kaham khe rajak de khna. Naithok nai do, rajani de. Obo ani kok. Jar jar songni kok ya, nini ama babu songni kok ya, nini takhuk bukhuk, nini loge rokni kok ya, abo ani kok. Ta, ang DK Molsom le, sini no ble, nini area nini amchaini borok. Bwkhanai kaham khe rajak ya, dok khe thang de, waisa nono se sini bai ya, are, nini mung tamo sing, mung hima swngnai aro jar jar song. Sir, ang Biplab ble hima sanai. Biplab, Biplab tamo hima swngnai kho borok, jat se ma swngnai kho. Jamatia ko hisa dia borok khe. Kilano ang Jamatia ble hi. Ang serai serai khe Jamatia kok ma salai kho, hwnkhe. Ari hwnkhe chwng tabuk bar bar wng ma sago. Chini contestant song bai chwng malai kha hwnkhe no. Phiya ba norok mane kubunni ang hai koktwma thumnai, chini contestant, Tipra Idol ni contestant je tabok candidate o je tongnai rok bai se, mane koklam salai kha hwnkhe, interview no kha hwnkhe, borok le rwta rwchap, rwchapnani muchungo ale rwchapna muchungo hai se malai kha hwnkhe. Borok bo rwchapnani, borok bo rwchapmungni bagwi se borok bo viral wngo, hwnkhe ang bo sa se viral wng muchung si bo. Kok khe si. Hwnkhe ang bo ma rwchap sinai hai si. Nwng bono ma, ang tak je nwng rwchapmani no, nwng rwchapnai, ma rwchapnai do. Ani khorang hai phano, haya phano ma rwchapnai. Ta ang nono rwchai khna rwnai, nwng bono ma rwchapnai do. Hwnkhe ang nono kaisa rwchapna rwna muchungmani ta. Hwnkhe ang bono kaisa rwchabwi khna rwna do. Bono ma rwchapnai khe video no chwng parlai sinai. Hai bole? Acha. Tama sing kamung. O, nono nasik akai hwn do. Acha, ano support khainai na bole, loge rwdi do. Ani cameraman bo ano loge rwi tongo. Ya, apa phoro di. Phadi, hwnkhe chini jora news phadi kisa, please. Phadi, ang bono, ani, mane, ani chini, ani video waisa phano tisa chaya kha phadi. Acha, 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 acha. Nono nasik akai hwn rwchapsin do. Thik hai bole, ready. Acha. Thik tongo. Nono nasik akaya ani mokol bai, hamjakma rwbaiya ani bwkha bai. Nono nasik akaya ani mokol bai, hamjakma rwbaiya ani bwkha bai. Nwng ba swba bo wnglang, songwi maliya bwkhao. Nwng ba swba bo wnglang, songwi maliya bwkhao. Nono nasik akaya ani mokol bai, hamjakma rwbaiya ani bwkha bai. Hakchalni simi nono nuhorwi phainani nangkha ganda rwktharwi. Hakchalni simi nono nuhorwi phainani nangkha ganda rwktharwi. Kharwi ta tongdi hwnwi ta ta ta. Acha, hambai, ang borok kha kisa. Nwng maya na bole bono? Khibi ta rwdi nwng le, ani hamjakma no le. Khibi ta rwdi nwng le. Ani hamjakma no le, nwng ba swba bo wnglang, chongwi maliya bwkhao. Bono ma rwchapnai. Mande man? Maya ang bono, mane, rwchapjak ya ta bono, maya, maya. Nini khorang bani khorang bai naini bwswk pherlaikha. Amoni hai si, hai si kwlwi si bo. Maya na? Tama man do, last kaisa, kaisa rwchap khe do. Nwng kisa man mani. Mono Devi ni no rwchapnai tongo ta, Mono Devi ni. Tama bo? Omo, khatang sukha no, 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 yawi, hamani. Hingke bono rwchapnai de. Nwng khatang sukha bo ya? Nwng khatang sukha? Nini khatang ma rok tongo na, na kisa le? Khatang ma rok tongo. Sikla jora o bo joto no ma khatang lai hai de, dong khe. Nini khatangma borokno kisa rwchabwi khna rwsi do. Khatang sukha nono nukyawi, rutuk tongo ni kuma swngwi. Khatang sukha nono nukyawi, rutuk tongo ni kuma swngwi. Boro nwng boro, boro jadu nwng boro, aswk kwdwk nwng bai malaya. Kisa phano khatang liya de, kokmung lamung nwng bai kwrwi kha, ano ba muitu manya de. O phaile salba hai khe de tongno, wansugwi kha mwnagwi phaio. Nwng mano khatang cha? Bole khatang cha de? Khatang mani ya ma hai mani ang hajar. Boro nwng boro mani. Ni cycle rok tongo na, gari rok, bike rok, scooty rok. Gari ani mungsa no gari. Hingke yakung bai se manai tugo na. Moi. Boro boro manai tugo sakradi. Nini khachuksa borokno. Naituk, ani khachuksa borok rok kwrwi hai mani omono ang rwchapmung hamjagwi rwchap ta. Oh, rwchapmung hamjago. Hamjakma sa kwrwi khna le. Hamjakma rok. Biyar manai tuk hinwi si. Hai yakung bai hai khari manai tuk hinwi si. Acha, jai hok. Belai kok sajak kha. Kisa, Jora jora ma mwnwi laio, mwnwi kothok ma sao, jora jora chwngbo ma kabo jorao. Tabok bini nukhungo khoroksa thwi phano thangkha, hwnkhe dara phaigradi, chwng phaikha hwnkhe ma kapnai chwng, aphuru chwng ma mwnwiya, hwnkhe tini hairok to chwng ma mwnwinai, mwnwi kothok ma salainai, entertainment video, hwnkhe jora jora ma kabo, jora jora ma mwnwio, jora jora tamwi sanai, kok rok samai wngo, haino ma mogo, omo hai ta, seler, seler ma hai, bui bai kok swngjak khe bo kok samaiya, omo hai rok wngo chwng jora jora, jotono borok omo hai, jora kaisa, o jora kaisa omo hai phaikha hwnkhe joto ma mogo, hwnkhe joto borok omo hai. Hwnkhe do, kok tongkhe se kok salaio, ulo koktwma wngwi thango na, koktwma khwna khe se koktwma le abai wngnai. Hwnkhe tini bo haino koktwma kwrwi hwnkhe nwng bai koklam salaiwi abai khaima glak. Omo jotoni bagwi, omo ani bagwi ya. Hwnkhe support khailainai joto ang koina muchungo o area ni borok rokno tei joto, bono je support khlainai, boni rwchapmung jara hamjaknai, boni khorangno jara chajaknai, hamjaknai, chwng joto support khailainai. Tak bwskang 25 ni salmari o chwng bini rwchapmung chwng khwnaiwi mannai, aro aphuru 20 jona select najaknai, audition rwnai, khorok bwswk select najaknai abo to saimanya, mane grand final ni bagwi candidate borok nanai, sabo sabo borok hamjak kuk, abo jar jar songno saimansinai. Theater o no kok sana, mane rwchapmung thangna swkang chwng khwna khwnalaikha, taisikno khwna rwchapmani, hwnkhe jara nai tongnai, kisa bono support khailainai jotono. Hwnkhe tini bagwi aswk lai sal bwthang kha ba tei ani logerok bo khoroknwi tongkha ba borok nanai kaham khe rwchapdi borokni bwskango bo tei joto lukurokni bwskango. Hwnkhe hambai tini bagwi aswk lai khulumkha.